Үтүө күнүнэн, саас биэрититтэн эҕэрдэ, олоҥхо, хомус, байанай ыйынан. Эһиги саас тахсыс биэритин көдөҕүт. Саас суолтата маннык. Сунтаар, аах, анаан, сайын! Бүгүн саас биэриитин үгүс ыытааччылары муһуннубут. Наина, Уруй, Ира, Туску, Тимур, Нарын, Аян, Маскыл, Милан, Менчиккин, ким Вика, Үтүө күнүнэн! Нита, Айтал, Айхал, Эвелина, Эҕэрдэ! Амелия, Мичил, Дэвид. Эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истиҥ эҕэрдэ! Сунтаар, аах, анаан, сайын! Сунтаар гимназиятын Сонор диэн көрдүүр чинчийэр этэрээтэ Старай Руссаҕа тиийэн 62 сураҕа суох сүппүт саллааттар кырамталарын буллулар. Историяҕа суолталаах сырыы үтүө түмүктээх буолла, ол курдук сонор көрдүүр чинчийэр этэрээт салайааччыта Сергей Иванов алта иитиллээччитин кытта Старай Руссаҕа тиийэн 62 сураҕа суох сүппүт саллааттар кырамталарын буллулар. Вахта память РПП бу новый диктерий диһиргэ хибээн хуохиргэ өлбүт халлааттар уҥуохтарын туохтарын экспонаттарын булан булбут металлоискателынан бу противотанковая гильза бу туом Буораан Блин, буорааһо баарыта. Сэтинньи 14-15 күннэригэр Дьокуускай куоракка Саха Республикатын оспуорт национальнай көрүҥнэригэр бастыыр иһин күрэхтэһии тэрилиннэ. Ол күрэхтэһии түмүгүнэн биһиги Сунтаарбыт уола Марк Өлтөн төрүттээх Алексей Соколов чемпион аатын ылла. Эҕэрдэ! Билигин муҥха кэрэ кэмэ. Нита, эн муҥхаҕа сылдьыбыккын эбит дии. Аһаа, сылдьыбытым. Хата ол туһунан сюжетта көрүөххэ. Көрүөххэ. Оҕолор, өрөбүлгэ муҥхаҕа барабыт, диэн учуутал этиититтэн саҕалаан, тэринэн, таҥаһы-сабы бэринэн икки сүүстэн тахса оҕо аҕаларын, учууталларын кытта Сунтаартан чугас сытар Илимниир күөлүгэр айанныыллар. Бэрт сылаас күн туран биэрэн муҥхалыырга олус үчүгэй халлаан. Нырыыта бэлэмнэнэбэт! Киирдибэт! Мин аҕабын кытта айылҕа балыктыырбын, илиминэн балыктыырбын, удочканнан өбүлүүбүн. Балыгы ол диэки тохтубут, куттатабыт. Оны ол диэки баран онтон бүтээгэр таарына олорбут. Собону сииргинчэ сөбүлүүгүн? Сөбүлүүбүн. Искэ искээн хаама сөбүлүүбүн. Үтүө күнүнэн! Бүгүн Тойбохойдооҕу библиотеканы кытта билсиэхпит. Библиотека Арассыыйаҕа бастыҥ библиотека. Биһиги библиотекабытыгар кукольный театр үлэлиир. Онно сылдьыбыт бэһис сыла буолла. Биһиги эдэр ааҕааччы кругар үһүс класстан сылдьабыт. Самуил Маршак, Кошкин дом, Корней Чуковскай, Краденое солнце айымньыларын айымньыларын ааҕан сценка туруорааччы. Театр юного читателя диэн проект оҥороммут уон сылтан үлэлэттибит. Билигин халҕанан бара турар. Он таһынан бу кинигэ тахсыытыгар үлэ ыытыһабыт. Бу биһиги край үөрэтээччи Александра Алексеевна Яковлевна Яковлеваҕа көмөлөһөн бу хопкос Тойбохой хопкос биэн биэн тахсыбыт кинигэҕэ үлэлэспит дьоллоохпут. Көбөйөбүтүгэр үҥкүүлүүбүт, бары биир интэриэстээхтэр мустаммыт, ону таһынан үҥкүүбүт таҥаһын бэйэбит тиктээрибит бастаан иистэнэн хаалаабыппыт, онтон ол түмсүүбүтүн эмиэ иккис түмсүүбүтүн ыспаккабыт сахалыы иһиттэри, били маллааҕы иһиттэри, араас киэргэллэри оҥоробут. Чохон үлэ туһунан видеоролик күрэҕигэр саастар кыттан туоһу сурукуллубут. Манна гимназиялар кыайдылар. Уонна биэһэн тыһыынча солкуобай бириистэннилэр. Хата ону көрүөххэ. Үтүө күнүнэн оҕолор, биһиги бүгүҥҥү кылааспыт чааһа үлэ тиэмэтигэр ананыаҕа. Ол курдук 2023 сыл биһиги республикабытыгар үлэ сылынан биллэриллибитэ. Дьэр оҕолор, бу Российскай Федерация үлэтин дьоруойа ааты хайдах иҥэрэллэр эбитий, хайдах киһиэхэ биэрэллэрин туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Ол курдук, оҕолор биһиги бэйэбит биир дойдулаахпыт Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо Владимир Африканович Михайлов туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Кини бу эдэр эрдэҕиттэн олоҕун, үлэтин, сыратын-сылбатын барытын хотоҥҥо ыанньыксытынан анаабыта. Бу ыанньыксыт буолааһын оҕолор туруу үлэттэн, сүрэх баҕатыттан, күүстээх санааттан тахсар. Ити гынан оҕолор биһиги бүгүҥҥү кылааспыт чааһыттан туоҕу биллигитий? Айсен чохолоборо этэрэ үлэ туһунан эн туох саҥаны арыйдыҥ бэйэҕэр? Киһи хайдах бөлөн үлэлээн үчүгэй олоҕолорун өбөбүт. Айсен итинник дии саныыр эбит дьэ онон оҕолор эһиги быйыл оскуоланы бүтэрэр эппиэтинэстээх сылгыт хас биирдиигит идэҕитин быһаарынан олороҕут. Онон буола бу биһи кэпсээммититтэн бүгүҥҥү кылаас чааһыттан мин санаабар бэйэҕитигэр түмүгү оҥостубуккут буолуо дии. Ол курдук оҕолор бу аҥардас өй үлэтинэн бу сылаас хонтуораҕа олорон үлэ эбэһээт киһи барыта үрдүк үөрэхтээх буолар диэн өйдөбүл үөскээн хаалбыппат да ол эрээри киһи көннөрү даҕаны хара үлэни үлэлээн бу чулуу үлэһит үрдүк наҕараадаҕа тиксиэн сөп эбит диэн бу кини үтүө холобура биһиэхэ дакаастыыр. Оннук да оҕолор. Уолаттар, би үлэлиирбит хатыы буолбатахпыт. Тимур эбээлээхэ хатыа баран көмөлөспөппүт да. Барыахха. Эбээ, көмөлөһөбүт да? Аһын көмөлөһөмнө, иһин бэтэ. Үлэһит буоллаххына үчүгэйдик олороҕун баайдык толуктук. Үөрэхтээх киһи буолуҥ, доруобайдык сылдьыҥ. Саха кэлэр кэнчээри ыччата, үлэттэн толлума, кыаллыбаты кыайан ис, сатамматы сатаан ис. Үлэ, олох тутула! 2 тыһыынча сүүрбэ үс Сунтаарга төрөөбүт төрүт тыл сыла. Бу сылга анаан Кэмпэндээйигэ сахалыы саҥарыан диэн тэттик киинэлэрин уһуллулар. Сценарияны суруйда режиссердаата бии салайааччыбыт Тускулаана. Үтүө күнүнэн. Привет. Тугунан дьаҕыт. Эйиэхэ оонньуу кэллибит. Ээ, бардыбыт. Вероника, эн куукулаҥ кэрэ да сэбэрэлээх. Ол аата хайдах эрэ диэтим да? Суох, төттөрүтүн олус кэрэ диэтим. Эн өйдүүргүнэн кыраһыабай. Аа, оттон красотка диэхкиний. Саха буолан баран сахалыы саҥарабын буоллаҕа. Айтуса, бүгүн эбээ Маайыскаҕа барыахпыт һэртэ. Ийэ хайбин, батан ийэ. Иччэй, укроп коруу куппутуҥ да? Кутан ийэ. Ээ, о, маладьыас. Оонньоон бүттэххинэ кэлэн көмөлөһөөр дии. Эн ити маамаҕын ийээ диигин да? Оннук саха буолан баран маамалыы сылдьыбатах ордук. Тиэ, олус үчүгэйдик иһиллэр. Эн эмиэ ийэҕин оннук ыҥыран үөрдүөххүн? Чэ, доҕоор, мин ийэбэр көмөлөһө бардым. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри, Айта. Ийээ, ийээ, ийэкээм, наһаа үчүгэйдик иһиллэр. Ийээ, ийээ. Ийээ, мин Айталаахтан кэллим. А? Туох диэтин тукам? Ийээ, мин эйигин таптыыбын. Ээ, оҕом барахсан, ааттаатаҕын эчи минньигэһин. Сахабыт тыла барахсан, эчи минньигэһин. Ийээ, мин аны эйигин куруутун ийээ диэн минньигэстик ааттыам. Ай! Сунтаар оҕо библиотекатыгар маннык олус элбэх кинигэлэр бааллар. Бүгүн биһиэхэ Николай Носов кинигэлэрин билиһиннэриэхпит. Этинни бу хүрбүс күнүгэр Николай Носов 115 сылын бэлиэтиир. Приключения Незнайки и его друзей. Витя Малеев в доме и в школе. Тук-тук-тук. Незнайка на Луне. Фантазеры. Бенгальские огни. Находчивость. Веселые рассказы и веселая семейка. Николай Носов! Киһи айаҕын саба туппаккын. Кулгаах арааҕы истэр, харах чугаһы көрөр. Үтэһэтэ туолбут чабычаҕа таһымнаабыт. Үтүө ат биир кымньыылаах, үтүө киһи биир тыллаах. Иһээдиэн үөн таһа таҥада чүмэчитэ. Өс хоһооно өбүгэ номоҕо. Баай үбэ барыта бар дьоммут сүбэтэ. Элбэхтэн түһэр, аҕыйах аҕыйахтан түһэр. Киһи, киһи тыла ох. Саты кылгаздааны. Муос-муоска, тиис-тиис. Туйах-туйахха. Аныгы